Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Siti Marufah. Di sini saya akan menjawab beberapa soal yang sudah diberikan oleh Miss Nana di I segment. Number 1. Greyhound can active speed up to 36 miles per hour. Jadi untuk jawaban number 1 yaitu the fastest dog. The fastest dog, the greyhound can active speed up to 36 miles per hour. Jadi nomor 1 ini tidak ada subjeknya, dan setelah greyhound ada koma, sebelumnya koma ini ada main verb can active. Ini koma ini dinamakan apositif. Number 2, the election by a landslide. Untuk jawabannya, the president won the election by a landslide. The president di sini dinamakan subjek. Di sini tidak ada verb. The president subject won the election by a landslide. Number 3, the Rose Bowl played on New Year's Day is the oldest postseason collegiate football game in the United States. Jadi di sini the Rose Bowl which takes place on New Year's Day in the oldest postseason collegiate football game in the United States. The Rose Bowl di sini sebagai subjeknya. The Rose Bowl sebagai subjek. Which takes place on New Year's Day. Di sini ada koma setelah the Rose Bowl. Koma ini dinamakan relative clause. Dan di sini in the United States ini dinamakan adverb of place, yaitu keterangan tempat. And then number 4, experiment represent a chance slip into the machine of the future. Experiment using kinetherapy represents a chance slip into the machine of the future. Eksperimen di sini sebagai subjeknya. Using kinetherapy represent di sini sebagai verb. Jadi di kalimat ini sudah ada verb dan sudah ada subjeknya. And then number 5, it Adair, a fear-fighting specialist from Texas, has dealt with numerous major fires worldwide. Jadi untuk jawabannya di sini yaitu Red Adair di sini itu sebagai subjek. Sebelumnya kan di kalimat number 5 ini belum ada subjeknya, tapi karena ketambahan Red Adair sebagai subjek, which numerous major fires worldwide, has dealt di sini sebagai verb. And then number 6, the boy going to movies with a friend. Untuk jawabannya, the boy will be going the movies with a friend. Laki-laki akan pergi ke menonton film bersama teman. The boy di sini itu sebagai subjek. The boy sebagai subjek, will be going the movie with a friend. Going di sini sebagai part of speech, yaitu verb. Which a friend di sini sebagai objek. And then number 7, which his friend found the movie theater. Untuk jawabannya, which his friend he found the movie theater. Which his friend
which di sini sebagai preposition, found di sini sebagai verb. Di kalimat number 7 ini, this sentence is subject, kita membutuhkan subject. And then kemudian number 8, Cie is attending the lecture. Untuk jawabannya, my friend Cie is attending the lecture. My friend di sini sebagai subjek. Setelah Cie di sini ada koma. Lah, terus is attending sebagai verb. Sebelum verb koma ini dinamakan apositif. Koma sebelum verb dinamakan apositif. Number 9, Sarah rarely misses her basketball shot. Untuk jawabannya, an excellent basketball player, Sarah rarely misses her basketball shot. Sarah di sini sebagai subjek, misses sebagai verb. An excellent basketball player, Sarah subjek, rarely misses verb, her basketball shot. Number 10, the North Pole, a latitude of 4 degrees north. The chill. Untuk jawabannya, the North Pole has a latitude of 4 degrees north. Jadi untuk nomor 9 ini jawabannya has. The North di sini sebagai subjek. Latitude of 4 degrees north ini sebagai objeknya. Untuk jawabannya sendiri yaitu has. 11, the child playing in the yard is my son. The child now playing in the yard is my son. The child di sini sebagai subjek. Now ini dinamakan adverb of time, keterangan waktu. Playing in the yard is my son. In the yard ini dinamakan adverb of place, yaitu keterangan tempat. Is di sini verb. Jadi karena di kalimat ini sudah ada subjek dan sudah ada verb, lengkap ya. Karena di situ ada verb, playing, is gerund as adjective, dan tidak ada to be. Maka itu jawabannya no. Number 12, the package mailed at the post office will arrive Monday. The package just mailed at the post office will arrive Monday. The package ini sebagai subjek. Mailed di sini sebagai adjective. Will arrive sebagai verb, and Monday sebagai verb of time, keterangan waktu. And then 13, the 3 basic chords in functional harmony are the toxic, the dominant, and the subdominant. The 3 basic chords in functional harmony are the tonic, the dominant, and the subdominant. Jadi untuk jawabannya sini functional harmony are. The 3 basic chords ini namanya subject. In di sini sebagai preposition. Di
di sini tidak ada verb. Jadi kalimat ini membutuhkan verb. Number 14, without the proper card installed inside the computer, impossible to run a graphics program. Without the proper card installed inside the computer, it is impossible to run a graphics program. Without the sini dinamakan preposition. Impossible di sini adjektif. Di sini tidak ada subjek dan tidak ada verbnya. Number 15, each object Jupiter's magnetic field is diluted with electrical charge. Each object entering Jupiter's magnetic field is diluted with electrical charge. Each object di sini sebagai subjek dan is played di sini sebagai verb. Karena di sini sudah ada subjek yaitu each object dan verb is diluted, maka jawabannya yang benar yaitu entering. Number 16, as its name suggests, the Prairie Wetlands Research Center focuses on the protection of wetlands on the prairies of the Dakotas, Montana, Minnesota, and Nebraska. Susah sekali. Jadi number 16 ini the prairie wetlands ini sebagai subjek, the protection sebagai objek, and Dakotas, Montana, Minnesota, and Nebraska ini sebagai adverb of place, keterangan tempat. Kalau saya jawab A, nanti objeknya double, maka dari itu saya menjawab yang focuses on. And then 17, radioactive provides a powerful way to measure geological time. Radioactive dating provides a powerful way to measure geological time. Radioaktif di sini sebagai subjek, dating sebagai adjektif, provides sebagai verb. Jadi di kalimat nomor 17 ini udah lengkap, ada subjek dan ada verbnya. And then next 18, in the United States approximately 4 million miles of roads, streets, and highways. In the United States, there are approximately 4 million miles of roads, streets, and highways. In the United di sini sebagai preposition, approximately sebagai adverb of degree, 4 million sebagai objek. Di sini tidak ada subjek dan tidak ada verbnya. And then 19, variety of flowers in the soil from simple carnation to the most exquisite roses. Untuk jawabannya, there was a wide variety of flowers in the soil from simple carnation to the most exquisite roses. Di sini belum ada
subjek dan juga belum ada verbnya. And then 20, the witness chart words are words from 1 to 20 points each. The witnesses on a chart words are words from 1 to 20 point each. The witnesses di sini sebagai subjek, are sebagai verb, word sebagai adjektif. Jadi udah dilengkap. 21, the Dewey Decimal System, di sini ada koma, currently used in libraries throughout the world, all written word into 10 classes according to subject. Untuk jawabannya yaitu divides. The Dewey Decimal System currently used in libraries throughout word divides all written word into the classes according to subject. Jadi the Dewey Decimal System di sini sebagai subjek. Dan di sini ada koma yang dinamakan apositif, koma apositif. And then number 22, the musical instrument is 6 feet long. Untuk jawabannya, the musical instrument called bass is 6 feet long. The musical instrument di sini sebagai subjek, is sebagai verb. Kalimat ini sudah komplit, sudah ada verb dan sudah ada subjeknya. The 23, heated by solar energy, have special collector on the roof to trap sunlight. Jawabannya homes. Homes heated by solar energy have special collector on the roof to trap sunlight. Nomor 23 ini jawabannya homes. Heated sebagai adjektif, have sebagai verb. Kenapa saya menjawab homes? Karena di sini sudah ada verbnya. Kalau saya menjawab yang A sama yang B itu salah, karena nanti verbnya bisa double. Number 24, separatus Manhattan Upper East Side from the Upper West Side. Jawabannya Central Park. Separatus Manhattan Upper East Side from the Upper West Side. Central Park di sini sebagai subjek, separatus sebagai verb. And then 25, bioluminescent animals are living either the water on the lands. Jawabannya yaitu bioluminescent animals are living either the water or on lands. There is word or that saw water and lands has same possession, so is much be complete with either. Jadi itu penjelasan dari saya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.